but if you close your eyes. Yo, what's up guys, kembali lagi dengan saya di channel ini, Minecraft 46. Oke, kali ini saya akan membuat video tentang tutorial membuat kulkas. Oke, let's keep games. Bahan-bahan yang pertama adalah iron door, lever, dispenser, dan yang ini kalian bebas blok apa. Tapi kalau saya mau makan block of iron, dan ini makanannya, itu terserah kalian. Oke, kita besar sekarang. Sini 2, sini 2. Dan ini pintunya menghadap ke luar ya, keluar maksudnya. Nah, kita bagi tes pakai lever. Kita taruh lever di sini, di sini. Nah, bagus lah. Sekarang kita renovasi di atasnya. Kita di belakang. Nah, kita masuk. Ini kita tutupin dengan blok yang kita mau. Nah, sudah jadi. Kita taruh dispenser sini. Kalau kita taruh lever di sini, di atas lever satunya, kita taruh makanannya. Lagi makanannya udah terserah kalian ya. Mau makan apa ke? Yang benar makanannya. Oke, kita tutup. Kita coba kayak gini. Wow, ketemu coy. Widih. Oke guys, sekian dari sini dulu. Sampai di sini dulu videonya. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe di video konten-konten ini. Oke? Assalamualaikum.